5 makanan untuk penyembuhan batuk. Madu. Madu bisa meredakan batuk karena memiliki efek antimikroba dan anti radang yang dapat melawan infeksi kuman, juga meredakan peradangan dan melegakan tenggorokan. Jahe. Studi menunjukkan bahwa jahe bersifat anti radang dan mengandung antioksidan yang kuat sehingga dapat meredakan batuk sekaligus nyeri tenggorokan. Buah lemon. Lemon juga sering dikonsumsi untuk mempercepat penyembuhan batuk. Nanas. Nanas terdapat kandungan bromelain yang mampu mengurangi peradangan dan rasa tidak nyaman pada tenggorokan. Brokoli. Konsumsi sayur brokoli dapat mempercepat penyembuhan batuk yang disertai flu.